ПӀераскан ХӀиндойн бусулба кӀант а, йоӀ а видеоконференцехула цхьаьна кхетта доьзал кхолла. Коронавирус бахьанехь дӀаса баха тӀекхача аьтто бацахь а. Ловзар маца хир ду, хьошалгӀахь муьлш хир бу, и дерриг а къастийна дара, амма дита дезна. Делахь кӀанта а, йоӀа а, церан доьзалш видеоконференцехула лелийна зуда ялош лело деза ламасташ. मैंने आपकी मुवक्किला को इसी मिकदार महर पर अब हालात के ऐसे Коронавирус яржа йоьлча нах кхайкха йиш яцаре терра, виъ стаг валийна дерзо дийзира тхан ловзар. Оха видео чухула яьлли зуда. Online video calling करके शादी करें। हाँ, बोलो ना। बोलो बच्ची, मोहम्मद मिनहाजुद्दीन। गुलनाज, आपसे तय हुआ उधार क्या आपको कबूल है? क्या आपको कबूल है? आप सुनो दोनों। शादी की तारीख बहुत सारे लोगों की पहले से तय थी। Никехь дан хан яра йиллина, амма ун бахьанехь аьтто ца бели нускал схьадало. Ца бевлла керла кеп юкъаяккха дийзи шина доьзал. Технологех пайда а оьцуш, АллахӀан гӀонца дино ма-боху, вовшахтуьйху йогӀу ши адам телефонехула. हमने फोन ही पर ईजाब कबूल करवाया। ХӀиндойчоьнан премьер-министр Моди Нарендрас ши кӀира хьалха дӀакъевлина пачхьалкхан дозанаш, карантин кхайкхийна бахархошна карара бутт юкъе кхаччалц. Юкъара транспорт, долара машенаш лелачуьра севцина махкахь. Коронавирус кхетта ХӀиндойчохь 2650 вахархочунна. Велла царех 68 стаг.